Uh, يا زين، السلام عليكم. smell. زين. Yep, I said smell like Say it وعليكم properly. Stop السلام. spitting How are on the you? chair. Good. See. How are you, Zain? Yeah, I'm good. I'm good. You are good. I did good on my day. Say Alhamdulillah, I'm good. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Rahman. No, say Alhamdulillah, I'm fine, I'm good. Alhamdulillah. Alhamdulillah. I am good. Alhamdulillah, I'm fine. I'm good. Very good. Okay, now say Auzu Billah, Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين غير آمين. المغضوب. Who did that? غير Teacher, 1 second. Okay. Daddy, you hurt my head. You slapped it. You're so stupid. I'm back. Yeah. Sorry. Say غير Don't be Sammy's friend. She thinks so stupid. Okay. غير المغضوب. غير المكتوب عليهم والضالين آمين. Very good. Okay, recite Surah Al-Ikhlas. قل هو الله. قل أحد Hmm? الله صمد لم يلد ولم. ولم يولد Yeah. ولم يولد Yeah, after that. ولم ولم يولد ولم يكن له لم أكن له كفوا أحد. كفوا أحد. كفوا أحد. Yeah, okay, now recite Surah Al-Kawthar. إنا أعطينا. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك. إن شانئك هو الأبتر. Very good. Okay, now recite Surah Al-Asr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. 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 إن الإنسان لفي خسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات مم. وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر. والعصر والعصر. إن الإنسان لفي خسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا وعملوا الصالحات الصالحات وتواصوا مم. بالحق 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 وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر. Very good. Okay, now tell me dua for sleeping. اللهم باسمك أموت وأحيا. Very good. Dua for eating.
بسم الله وعلى بركة الله. During the meal, بسم الله والهو عبيده. or after eating? بسم الله وعلى No, بركة no, my الله. friend. What did I say you? For after eating, Yeah. Alhamdulillah الذي Alhamdulillah الذي أطعمنا. أطعمنا Hmm. وسقانا Yeah. وجعلنا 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 من المسلمين. من المؤمنين مسلمين. مسلمين. الحمد. الحمد لله الذي Say with me. الحمد الحمد لله لله الذي الذي لله الذي أطعمنا. سأطعمنا طعمنا وسقانا وسقانا وجعلنا وجعلنا من من المسلمين المسلمين. مسلمين. Very good. Okay, now read the dua for waking up. بسم الله No, Alhamdulillah الذي. Dua for after eating and dua for waking up. Both dua are بسم الله hmm, الذي starting with Alhamdulillah الذي. Okay. الحمد لله الذي أحيانا. Yeah. أحيانا بعدما Hmm. أماتنا Hmm. وإليه النشور وإليه النشور. وإليه النشور. Very good. Okay, now tell me first kalima. Read the first kalima. لا إله إلا الله Illallahu. الله Illallahu. إلا الله Illallahu. إلا الله After. محمد Hmm. رسول الله. Very good. Tell me the meaning of first kalima. There's no God except Allah. Prophet Muhammad, peace be upon him, Allah's messenger. Very good. Second kalima. لا إله إلا الله أشهد أن لا إله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Hmm. وأشهد أن Hmm. محمدا عبده ورسوله. Very good. Okay, read the third kalima. Do you memorize the third kalima? Yeah. Okay, read it. بسم الله No, Subhanallah. سبحان الله Hmm. فرادى. Okay, read with me. Subhanallah. سبحان الله Walhamdulillah. الحمد لله Wala ilaha ولا إله illallahu. إلا الله Wallahu akbar. والله أكبر Wala hawla. ولا حول Wala quwwata. ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم. العلي المعين. العلي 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 العظيم. العظيم. سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله والحمد والحمد لله لله يدي ولا إله. ولا إله إلا الله والله أكبر. والله أكبر. ولا الله حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله عليهم أويم إلا بالله إلا بالله العلي العظيم. العزيز المويم. Yeah, third kalima is starting from Subhanallah. Okay, Okay. got it?
Correct. Okay, now tell me how many prayers in the day? 5. 5. Very good. Tell me name. Subhanallahi. No, Fajr. Fajr. Dhuhr. Suhur. Asr. Asr. Maghrib. Maghrib. Isha. Isha. Yeah, the first one is Fajr, Fajr. then Dhuhr, Zuhur. then Asr, Asr. then Maghrib, Maghrib. then Isha. Isha. Yeah, first one is Fajr. very good. Next. Zuhur. Third one. Asr. Very good. Fourth one. Maghrib. Fifth one. Isha. Very good. Amazing. You are good boy. Okay, now tell me who created us? 5. No, who created us? Who made us? Me. Yeah. Allah. Yeah, who created us? Allah. Very good. Tell me the last prophet name, the last messenger name. There's no card. Say Prophet Muhammad. Prophet Muhammad. Peace Prophet be. Muhammad. Peace be upon him. Sallallahu Sallallahu alayhi alayhi wasallam. wasallam. Okay, now we are going to Qaida lesson. Okay. Are you good boy? Yeah. You are good boy. Okay. Okay, now start a Qaida lesson. Adam. Lam alif. Yeah. Lam alif. Ba alif. Lam alif. Lam. Lam alif. Lam ha. Lam alif. Ba lama. What's this? Sa. Very good. Say loudly. Sa. Next one. Ka. Kapa. Kapa. Kaf alif. Kaf alif. Pa. Ta. Kaf. Yeah. Pa. Say loudly. Pa. Kaf. Ta. Very good. Next. Pa. Pa. Kaf sa. Ta kaf sa. Ta. Kaf sa. Yeah, this one. Pa. Next. Ta. This. Ya. No, my friend. Every day you are mistaking there. I have told you yesterday also. This one. What's this? Ya. It's sa. Sa. Yeah, repeat it 5 times. Sa. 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 This. Nun. Ya. Nun alif. Ya. What? Ya. No. Ta alif. Ta alif. Yeah, this one. Ya alif. Very good. Ta alif. Very good. Well done. What's this? Ya. No, my friend. Yeah, is this one. And this one is? Sa. Yeah, sa. And this? Say loudly. Nun. Next. Ya. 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 Ba alif. Alif. Sa alif. What's this? Ta alif. And this one is? It's ya alif. Ya. Yeah, what's this? Ya alif. No, not this one. Look at the box.
It's ta alif. What? Say loudly. This. Then. Ya alif. Yeah, and this. This one. Say loudly. Then. Say loudly. Sa alif. Yeah. What? Sa alif. Yeah. What's this? Very good. This. Ya alif. And this. Yeah. Look at, there are two dots, but these two, their two dots are upon the letter because it is ta. And this, there are also two dots, but it's down the letter. It's ya. Okay. Ta alif, ya alif, sa alif. Sa alif. Very good. Okay, now read Basin, Yasin, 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 Basin, Yasin. Okay, now tell me this one. Wait a minute. Hmm. This week is out. This week, honey, Medina, Mono, you, me, we go downstairs. Silitin go downstairs. Focus, we After. go out. This week, فكروا مع حيورة جنينة. حيورة سال. والله. Hmm. سوي جرت. أنا سوي جرت. ماشي على الجرت. حق الجرت. ليها في الديس. After. After date. Next one. No, this. It's noon. No, noon is this one, my friend. What's this? No. Where are you? I don't know. Please tell me. Why? You know, my friend. What's this? Tell me this one. Fa. Yeah, and this one? It's cough. Yeah, read it. Read from ya. No, this one is. No. This one is cough. And this is
Yeah, and this لام ميم نون يا no, يا no, my friend. What's this? يا Yeah, is this one? What's this? قاف Wow. واو Yeah, this shape is wow. واو What's this? يا No. Yeah, is just this. These both are yeah. Okay. ها Ah, yeah, ha. And this? همزة Hmm? يا يا Now tell me from there. قاف تا قاف This one? please teach me please teach me I don't know It's lamb. لام Hmm? ميم نون واو ها همزة يا يا Very good. You are good boy. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام ها لام ألف با لام با لا ها Hmm? لام No. What's this? Scarf. كاف Yeah. كاف كاف با كاف با كاف ألف كاف ألف Hmm? Next. با Hmm? صا Ba? با كاف تا با با كاف صا This one. با كاف صا This ta kafsa. تا كاف صا با تا يا No. no Yeah, is this one. I have told you if there are 3 dots upon the letter, that's which letter is? يا No, sa. please I don't know It's sa. please teach me I don't know It's sa. صا Yeah, what? صا Yeah, repeat it 5 times. صا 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 Sa. Got it? It's sa, okay? okay What's this? با كا تا با كاف صا Ta kafsa. با تا كاف صا با تا صا نون يا نا با ألف Hmm? با ألف Yeah. نون ألف صا No. was it Ta alif. تا ألف تا Ya alif. يا ألف يا ألف Sa alif. صا ألف Basin. باسين Yasin. ياسين Yeah, you should memorize these line, okay? okay You should memorize this one line. Ta alif. تا ألف Ya alif. يا ألف Sa alif. صا ألف Basin. باسين Yasin. ياسين Ta alif. تا ألف Ya alif. يا ألف Sa alif. صا ألف Basin. باسين Yasin. ياسين Ta alif. تا ألف Ya alif.
يا ألف سا ألف صا ألف با سين با سين ياسين ياسين تا ألف تا ألف يا ألف يا ألف سا ألف صا ألف با سين با سين ياسين ياسين تا ألف تا ألف يا ألف يا ألف سا ألف صا ألف با سين با سين ياسين ياسين تا ألف تا ألف Open your يا mouth. ألف يا ألف سا ألف صا ألف با سين با سين ياسين ياسين سا صا نون نون يا يا با ألف با ألف نون ألف نون ألف تا ألف تا ألف يا ألف يا ألف سا ألف صا ألف با سين با سين ياسين ياسين سا صا نون نون يا يا با ألف با ألف نون ألف يا تا ألف تا ألف Yeah, repeat it. Ta alif. تا ألف تا ألف تا ألف تا ألف Ya alif. يا ألف يا ألف يا ألف Sa alif. با ألف تا ألف صا ألف Ta alif. Ya alif. Sa alif. تا ألف يا ألف صا ألف Ba sin yasin. با سين ياسين Ta alif. تا ألف Ya alif. يا ألف Sa alif. صا ألف Ba sin با سين yasin. ياسين Is it enough for today? يا Okay. Assalamu alaikum. Bye. با Say Sakala. ساكلا Very good. Thanks. Go ask. Sarah.